Shalom ma hubanta haganupan. Ibadahta sadari on bani Minggu 29 Oktober 2023, ibuat humbani model E. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Sadari on, dalam rangka tukar mimbar pimpinan majelis pakon guru-guru sekolah minggu se-Resort Cililitan, hanami humbani GKPS Cibubur do na mangidangi i kuria on. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap manramotkon janah mambere na porlu bani goluhta. Bapa inang na maposo, sadari on imasuki hita ma Minggu 21 dob Trinitatis. Ibagas topik mingguan, marhinsah ni uhur mangambilankon Ambilan Na Madear halani pangurupion ni Naibata. Na songon kegiatan tema tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, bani Kolose 1 ayat 10. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase riap ma hita saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 219, bait 1 das bani 3, marmegah-megah hita on. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak nian-Ni in, marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhur-Ni. Mulia in, na idophon ni Naibata ibagas hamuliaon. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei daroh-Ni, ai hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhur-Ni. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhur-Ni, domu hubani haputusan ni uhur-Ni, na dob tinotapkon-Ni hinan ibagas diri-Ni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga, gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkon-Mu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihkon hanami marhitei parsombahonnami on, halani ai ondos Bamu ma haganup hanami on. Pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu, halani domma tongon ihopkop Ham hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Ungkab Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin ididah hanami haganup hinadear ni habayakon ni idop ni uhur-Mu, na gabe hagoluhon bennami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, ibagas Goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul huria, mandoding hita. I lobei-Mu, o Jesus, talar do haganupan dosanami, mangarap bani holong ni atei-Mu do hanami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 355, bait 1, 3 pakon 5, bait palimaon holi jongjong ma kuria. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toru ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahonnami. Halani ai, patut do hanami hona uhum-Mu. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaran-Mu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Bueinan do ipake hanami panorang mamikirhon dirinami sendiri, marimbang mamikirhon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Paluah Ham ma hanami hubani uhur biar pakon gobir, Ham Tuhan, idop uhur-Mu bennami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-Mu. Irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuon-Mu, ase boi hanami mandalankon hata-Mu. Janah bere Ham ma Tonduy-Mu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita hubani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata domma sasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Ipatalar Ham do dalannami, janah iungkab Ham do uhurnami. Martuah ma hanami halani isasap Ham do dosanami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 341, bait 1 das hubani 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 5 Musa 34 ayat 7 das humbani ayat 12. Anjaha marumur 120 tahun ma si Musa bani parmateini, seng gombur ope matani, anjaha seng surut gogohni. Dob ai itangisi halak ma si Musa i pamah Moab 30 ari dokahni. Dob ai marujung ma panangison pakon parhoruan bani si Musa. Dob ai gok tonduy hapentaron ma uhur ni si Josua, anak ni si Nun. Ai domma itampeihon si Musa hinan tanganni bani, jadi itangihon halak Israel ma ia. Anjaha ihorjahon romban humbani na tinodohkon ni si Jahowa hinan hubani si Musa. Anjaha seng dong be jongjong i tongah-tongah ni halak Israel sada nabi songon si Musa na tinanda ni Jahowa dompar bohi. Ibagas haganup tanda pakon halongangan na isuruh ni Jahowa bahenonni i tanoh Masir, humbani Parao, humbani ganup juak-juakni pakon ganup tanohni. Pakon ibagas haganup tangan na gogoh in pakon ibagas haganup hasonggotan bolon na binahenni si Musa i lobei ni Israel. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Haholonganta, sisombahonta, ai ma Tuhan na pamalas uhurta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 242, bait 1, 2 pakon 5, bait palimaon holi jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na mamorpa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, marpangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Sai tatap Ham ma hanami, Tuhan, janah tolong Ham ma hanami, ase ondos ma hanami hu Bamu, laho pamalaskon uhurnami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 439, bait 1 das hubani 2. Kuria na hinaholongan, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, simada kuasa, Roh do hanami hu lobei-Mu Tuhan, tarima kasih hatahonnami halani dear layak pakon pasu-pasu-Mu, na domma ijalo hanami ibagas goluhnami, ibagas ari-arinami, ibagas keluarganami bei. Halani ai tongtong hanami mengucap syukur hu Bamu Tuhan. Sonai age marterima kasih hanami halani boi hanami sadari on melayani pakon marsaor ibagas ibadah kebaktian Minggu i kuria-Mu GKPS Cililitan, marhitei puji-pujian pakon tonggonami hu Bamu. Sai ibadahnami menjadi ibadah yang berkenan i lobei-Mu Tuhan. Sai pasu-pasu Ham ma tongtong Tuhan kuria-Mu in, mulai pimpinan majelis, majelis jemaat kategorial, seksi-seksi, pakon ganupan tim na terlibat ibagas ganupan program-program pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sonai homa itonggohon hanami kuria-Mu na sedang menghadapi pergumulan hidup, baik itu pergumulan sakit penyakit yang sedang terganggu kesehatannya, pergumulan masalah ekonomi dan pekerjaan, pergumulan ibagas keluarga, terkhusus mendidik niombah, sonai age na maposo nami na sedang mencari pasangan hidup. Ase bere Ham ma tongtong jalan keluar setiap pergumulan atap pe persoalan na ihadapi hanami. Ase boi hanami melewati situasi-situasi sulit, monang hanami dengan berpengharapan ibagas haporsayaonnami kepada Tuhan. Boi hanami selalu mengandalkan Tuhan ibagas goluhnami. Sonai homa hanami na hadir ibagas kebaktian sadari on, marpasu-pasu ma Ham Bapa ibagas goluhnami, ibagas aktivitasnami, ibagas pelayanannami, ibagas horjanami, ibagas usahanami, pakon rumah tangganami bei. Ase boi hanami tongtong marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Martonggo hanami hubani bangsa dan negaranami, na sedang dan akan menghadapi tahun politik tahun 2024, Tuhan. Terkadang kami khawatir ibagas situasi sonari, tapi berpegang teguh, yakin do hanami hu Bamu Tuhan, boi tercipta situasi na kondusif, rasa aman dan rasa tentram. Hadirkon Ham ma Tuhan tongtong pemimpin-pemimpin terbaik bangsa ini, pemimpin yang bijaksana, seorang negarawan yang handal dapat menghadirkan rasa keadilan dan keamanan, serta menciptakan kesejahteraan di tengah-tengah masyarakat, terlebih melindungi umat-Mu, kaum minoritas di antara majemuknya bangsa dan negara ini. Tarima kasih ma Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu, jalo Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami laho mangkaholongi hasomannami, songon pangkaholongi-Mu bennami, ase ulang ibahen hanami balas ni na jahat, lang marsubil, lang mardongdong, lang marrapas ni uhur bani hasoman. Pargogohi Ham hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami hubani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho maningon dosa pakon sibolis-bolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogoon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Sai sondangkon Ham ma holongMu bannami, ase gabe maluah hanami bani ganup dosa. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 350, bait 1 das hubani 3. Salom ma banta ganup. Parlobei tongkan nami selamat datang hubani nasiam, na on dope parlobei sahali markebaktian pakon hanami jemaat Cililitan i tempat on. Sai kebaktian na ihorjahon hita bagas sadari on, padohorhon haporsayaonta hubani Tuhan Naibata. Paima ibasahon hanami warta, ipiho hanami hujon panitia pargotong konser pakon PMJ untuk melakukan sosialisasi pargotong konser. Bere hanami kesempatan bani nasiam. Hubanta pengurus bapa pakon panitia pargotong konser ase hu lobei on hita. Tarima kasih hubanta haganupan, dalam rangka Minggu Seksi Bapa na iadongkon tanggal 5 November 2023, Seksi Bapa na adong i GaPES Cililitan on mangadongkon sada kegiatan, ai ma pargotong konser. Ra do sungkun-sungkun uhurta aha do pargotong konser on. Bapa, inang, age hasoman nami, adek nami na maposo, pargotong konser on ibahen Seksi Bapa laho mangadongkon kegiatan Minggu Seksi Bapa, na parlobei ma ai adong do ijai tortor, adong do ijai doding puji-pujian, pakon tempat ni holi i Gedung Pertemuan 678 Cawang. Bapa, inang, haganupan hita na ijon on, dalam waktu yang singkat, lebih kurang 1,5 bulan, domma ipersiaphon hanami, Seksi Bapa na adong GaPES Cililitan on. Anggo isungkun nasiam, loja, pasti do loja hanami alani bahat ni kegiatan on. Tapi mulak do loja nami ai, anggo rup hita holi manonton ai i Gedung Pertemuan 678. Malas uhur nami, ibani haganupan sadokah on acaranta na adong ibahen hita i GaPES Cililitan on, kita saling mendukung, age ibani pemuda, ibani inang, ibani sekolah minggu, ibani bapa. Santorap on bapa ma markegiatan. Bapa ma mambahen doding, bapa ma manortor holi ijai. Jadi sibotoh nasiam songon dia panortor ni bapa on haganupan, atik na jenges do, atik na lang, ro ma hita ibani tanggal 5 ai. Jadi ibani keputusanta pe bahwa setiap minggu atau pe setiap pesta ai adong do ibahen hita pengumpulan dana. Hujai holi PHMJ ma patorangkon untuk teknisna. Bapa, inang, malas uhur. Kegiatan on domma rampung 80%. Siap ma hanami ijai, Seksi Bapa tampil habis-habisan. Tapi roh ma nasiam. Jadi ibani tonggo nami pe sehat hita haganupan. Jadi ibahen hanami ijon umpasa. I toru jambu batu nini adong urat simareme-eme. Anggo domma dapotan pasu-pasu, unang lupa marsibere-bere. Idurung ma haporas i topi ni tao Toba. Andohar ma hita horas-horas ihasomani Tuhan Naibata. Tarima kasih ma, ilanjutkon PHMJ. Sada nari holi, Pak, porhangir mo bahen. Iya, terus kita in fokus. Boi kiri kanan. Bapa inang na maposo, hita haganupan, saksihon nasiam hanami. Pargotong konser. Minggu 5 November 2023, Hotel 678, Cawang, Jakarta Timur. Ulang adong na hatadingan. Horas, horas, horas. Terima kasih hubani Bapa Inang ronsi niombah nami na maposo. Domma ijon hanami jongjong. Pengurus seksi Bapa, panitia pargotong konser, PMJ, dua nari hasoman nami lagi melayani i GKPS Lubang Buaya. Selamat datang hubani hasoman nami, majelis na hun GKPS Cibubur. On ma jemaat Cililitan. Botoh hita, jemaat Cibubur on hita hinan do manjumatangani on. Pelayanan ni sidea sangat-sangat berkualitas. Ai ma Cililitan, ai ma Cibubur. Halani ai hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, bani 5 November 2023 itotapkon GKPS do sebagai Minggu Pelayanan ni Seksi Bapa. Halani ai hita haganupan, momen ai ipake hita do tong sesuai rapat sinode ni jemaat, bahwa pada saat minggu kategorial, ijai do hita patumpuhon kebutuhan ni kuria on pakon kebutuhan ni seksi. Nah, halani ai Bapa Inang hita haganupan ronsi niombah nami, Minggu Bapa ai ma i bulan November. Tontu detik-detik mau akhir tahun. Kenapa di bulan November mencari dana? Ulang sonai sungkun-sungkunta, halani domma sonai haputusanta. Halani ai hita haganupan dalam rangka mengisi kas ni kuria on, waktu dekat mambahen lift do hita. Lift ni gereja on lantai sada, dua, tolu. Yakin do hanami, orang tua nami na lansia sonari, mereka tidak tahu apa yang terjadi di lantai tiga. Sura-sura ni kuria on mambahen lift ai, domma ipesan hita dari negara Cina. Tongon Desember on roh ma ai, tonggo hita, domma ibayar hita 230 juta. Siparayakonta 500 juta. Na 230 juta ai, duitta do ai. Ase gok 500, marpesta ma hita, parhitean ma pesta Minggu Bapa ibaen hita tanggal 5 November 2023, bani Minggu pagi pakon Minggu siang. Anggo pesta konser ai, sambil menunjukkan nilai-nilai budaya Simalungun, anggo nongkan idah nasiam bapa ai lang marbaju. Sonai ma sapari orang tuanta. Marragi panei, mar, aduh gorannya ai, gotong. Ai ma orang tuanta sapari. Nilai-nilai budaya itu kita kolaborasi pakon partonduyon. Ai ma hebat ni kuria on. Halani ai Bapa Inang, bani Minggu Bapa ai, ijai ma hita patumpuhon dana na hurang duitta ai, 500 ribu ma, 500 juta siparayakonta. Bani ibadah Minggu pagi, ibadah Minggu siang, ipasirsir panitia do janji iman. Blangko janji iman. Janji iman on ibere panorangni 6 bulan. Halani ibotoh hanami, anggo bulan 11, cash baen nasiam, otik-otik do baen nasiam. Ibaen hita. Tapi ibaen hita 6 bulan, lang adong alasan, lang adong duitku. Halani laho mamboli baju Natal. Tidak ada alasan lagi itu. 6 bulan dikasih. Halani ai bapa inang hita haganupan, adong onom pilihan holi bani janji iman ai. Anggo marjanji iman, bukan per keluarga, tetapi per jiwa. Contoh, keluarga misalni Sintua Helprista boru Purba. Sidea i rumah ai tolu, sada niombah, inang pakon bapa. Berarti tolu ma sidea marjanji iman. Nah, i do da. Halani ai hita haganupan, KK-ta pakon pemuda kurang lebih 267. Anggo ietong pakon jiwani 1026. 1026 ma hita marjanji iman tanggal 5 bulan 11 2023. Ibere panitia ma holi 1026 formulir. Isi hita. 1026 hali 1 juta ganup. Domma, boi ai use. Modal dasarta tahun 2024. Halani ai hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Bani pesta kuria tanggal 12, lang adong ijai pungutan dada nada manortor pe lang adong ranting marisi duit ijai. Tidak ada. Hita marpesta malas ni uhur bani tanggal 12. Halani domma tanggal 5 hita patumpu sen. Dah? Bani kegiatan pargotong konser jam 17 do hita berkegiatan i hotel 678. Jadi na 1026 ai harus hadir ke sana. Hotel itu besar, full AC. Ai do da. Barang ise na ibadah minggu siang ulang pala mulak be hu rumah. Hujai ma hita. Halani anggo mulak holi hu rumah, marayoh ma macet, milas ari dan lain-lain. Halani ai hita haganupan niombah nami na maposo, inang bapa, kita saksikan begitu luar biasa bapa i kuria on yang sudah latihan. Ada dua sesi. Sesi pertama, adong 12 penampilan. Sesi kedua, adong 12. Total 24. Bayangkon. Halani ai hita haganupan, hita do na manonton ai. Janah on sudah dipancarluaskan hubani PMJ Distrik 7. Komunitas Distrik 7. Saninanta hun Cibubur pe roh ma holi sidea ganup. Ha, on ma. Lang adong tiket ijai, tidak ada tiket. Masuk saja. Halani domma tanggal 5 ai ipadas hita tumpakta. Anggo par Cibubur, holi mambere holi, boi dikirim nami blangkoni hujai. Nah, ai ma bapa inang hita haganupan. Mari. Na maposo domma hebat, lebih hebat lagi bapa ini. Ai ma bayangkon hita. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Santorap on, lift ai maningon jadi. Na maposo, 20 tahun ke depan seperti orang tua inilah nasiam. Ai do da. Anggo au sonari pe hu lantai 4 ai, saya harus istirahat di lantai 3. Ambil napas supaya bisa ke lantai 4. Anggo lang isiapkon hita sonari ai, kita ketinggalan. Orang tua ini harus menikmati itu. Hita niombahni, mari bani formulir janji iman ai dong holi ijai pilihan. 6 bulan boi manyicil. Misalni sabulan sura-surakku 2 juta per bulan. 6 kali 12 juta. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ai do da. Halani ai hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, au marpantun yang terakhir. Ikan teri, ikan pari. Semakin memberi, semakin diberkati. Horas, terima kasih ma. Nasiam Bapa Inang pakon hasoman pemuda, teruskon hita wartanta bagas sadari on. Na parlobei siluk kaluar minggu iadongkon hita do partanggoan pangapoon hubani keluarga tinading ni Inang Sintua Emeritus Siti Norma Saragih. I lantai 2 pukul 11.30. Paduahon sadari on iadongkon do pertukaran pelayanan saresort Cililitan na mangidangi hita hun GKPS Cibubur. Na marambilan nangkin Sintua Doharman Sitopu, agenda nangkin ai Sintua John Indra Gunawan Purba, pakon doding Sintua Parulian Purba. Nasiam Bapa Inang, domma terbentuk panitia Natal tahun 2023. Janah boi ma ibasa hita i warta na domma ibagihon ise-ise na menjadi panitia ija tene. Berikutni domma nian sosialisasi mengenai HUT Kuria, sonari iulaki hanami sosialisasi ase lebih mantap persiapanta mandihuti HUT Kuria pa-46 tene. Parlobei pendaftaran peserta lomba stand up comedy HUT Kuria GKPS Cililitan pa-46 dengan tema gereja dibuka sampai tanggal 3 November. Jadi piga-piga ari nai tene. Untuk kategori peserta seksi sekolah minggu kelas besar, remaja, dan pemuda. Paduahon pendaftaran untuk fashion show busana Simalungun untuk HUT GKPS Cililitan ke-46 ibuka homa sampai tanggal 3 November. Untuk kategori pesertanya sekolah minggu kelas balita dan kecil. Berikutni adong nama pendaftaran peserta lomba bisa menghubungi pengurus sektor masing-masing atau melalui guru-guru sekolah minggu dan bisa langsung juga ke panitia. Paopathon, iadongkon hita do ibadah KPI, partonggoan gabungan penutupan partonggoan. Ase diingat hita, Jumat tanggal 10 November 2023, pukul 19 WIB. Sebelum ibadah isiaphon menu oleh panitia untuk makan malam bersama. Berikutni palimahon, ibadah HUT ke-46 tanggal 12 November bagi seksi bapa, haganup seksi bapa menggunakan setelan jas dilengkapi dengan gotong dan suri-suri. Bagi inang menggunakan kebaya dilengkapi dengan bulang dan suri-suri. Untuk seksi pemuda dan sekolah minggu berbusana rapi dan sopan. Paonomhon, ibadah HUT na pa-46 on berlangsung satu rangkaian ibadah mulai 9.30. Igabung ibadah dewasa dan anak-anak sekolah minggu, lantai 1 sampai lantai 3 akan dipakai sebagai ruang ibadah. Untuk itu diharapkan orang tua yang memiliki anak-anak agar menjaga kekondusivitas anak-anak selama ibadah berlangsung. Selesai ibadah diadakan makan siang. Makan siang bersama di mana panitia hanya menyediakan lauk berupa daging dan sop ditambah 100 box nasi ayam untuk sekolah minggu dan air mineral. Diharapkan kepada pengurus-pengurus sektor agar berkoordinasi dengan jemaat sektornya untuk menyiapkan nasi dan lauk lainnya jika dianggap perlu, serta buah-buahan untuk kebutuhan sektor. Berikutni sermon hadomuan saresort. Iadongkon do sermon hadomuan saresort dalam rangka pesta seksi bapa. Domu hubani pesta seksi bapa bani ari Minggu tanggal 5 November, ihaporluhon sermon hadomuan bani haganup majelis jemaat sa-GKPS Resort Cililitan, termasuk hubani na martugas bani pesta seksi bapa na sihol pamasa bani Rabu 1 November 2023, mulai jam 19 WIB sampai salosei i GKPS Cililitan lantai 2. Berikutni, adong do homa iadongkon sermon hadomuan saresort bani bulan November 2023, ai ma tanggal 8. Tanggal 8 adong do sermon hadomuan saresort. Biasana sermon lokal, anggo tanggal 8 sermon hadomuan do ibaen. Tempatni i gedung GKPS Cibubur, Jalan Raya Alternatif Cibubur, Kafling DDN. Marhite surat on roh do hanami mangundang hita haganup anggota majelis jemaat pakon calon sintua, sonai homa calon syamas, ase marhampung ni langkah mandihuti sermon hadomuan on. Berikutni, iadongkon do homa sermon untuk petugas-petugas Minggu Bapa untuk i Resort Cililitan, ai ma melalui Zoom. Jadi na martugas partonggoan melalui Zoom tanggal 29, sadari on ma tene. Ianan Zoom meeting GKPS Cililitan panorang tanggal pukul 19 sampai selesai. Berikutni domma adong daftar-daftar anggota seksi bapa na mangidangi partonggoan pakon ibadah Minggu. Boi ma ibasa hita tene gora-goran ni ai i warta jemaat. Berikutni seksi inang. Adong do, iadongkon do rapat anggota seksi inang GKPS Cililitan na ipamasa ari Rabu 1 November 2023, pukul 16.30 das hubani 18, i ruang sekolah minggu GKPS Cililitan lantai 1. Berikutni han seksi inang sihol pamasa bani ari 30 Oktober, asogot tene. Ai ma RPL inang resort GKPS Cililitan. Ianan i GKPS Cililitan pukul 17, jadi jam 5 sore tene. Agendani penyusunan program kerja tahun 2024 pakon warna sari. Han humbani seksi na maposo. Iadongkon do rapat pengurus na maposo GKPS Cililitan tanggal 4 Sabtu pukul 14 i GKPS Cililitan. Agenda pembahasan program kerja na maposo GKPS Cililitan tahun 2024. Berikutni partonggoan. Partonggoan bani ari Jumat. Sektor 1 i rumah ni keluarga Bapa Joni Purba. Ianan i rumah. Paduahon sektor 2 i rumah ni keluarga Bapa Tuahman Pasaribu, ianan Jalan Kayu Putih, Pulo Gadung, Jakarta Timur. Na martugas adong do ia hata di warta tene. Patoluhon i rumah ni keluarga Rudi Hartono, boru Hasibuan. Ianan Sekolah Permata Kasih, Jalan Curug Raya nomor 14, Perumahan Permata Timur 1, Kelurahan Pondok Kelapa, Kecamatan Duren Sawit. Sektor 4, i rumah ni keluarga Firman Situmorang boru Sinaga. Ianan Jalan Dahlan Atas, Harjamukti, Cimanggis, Depok. Sektor 5. I rumah ni keluarga Juliandi Simarmata, ianan GKPS Cililitan lantai 1. Sektor 6, i rumah ni keluarga Bapa Immanuel Daomara Saragih, Inang boru Girsang, ianan i Jalan Juet nomor 14, RT 7, RW 003, Kelurahan Dukuh. Nasiam Bapa Inang, ai ma haganup warta jemaat banta bagas minggu on, sonari martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, marulak-ulak hanami tongon Tuhan, marsombah hu lobei-lobei-Mu bani sagala peristiwa, segala aktivitas nami. Ondoskon hanami hu Bamu Tuhan. Bagas bulan-bulan November on Tuhan, mendekati akhir tahun, bahat do kesibukan-kesibukan nami dalam program pelayanan i gereja on. Tuhan, iondoskon hanami Tuhan haganup kegiatan-kegiatan nami dalam rangka Minggu Bapa. Puncakni Tuhan, iadongkon Bapa do konser, pargotong konser. Tuhan, domma bahat persiapan iadongkon ni seksi Bapa Tuhan untuk menuju puncak acara pargotong konser Tuhan. Tuhan, iondoskon hanami acara on hu lobei-lobei-Mu. Ase acara on ai ma dalan nami mamuji pakon pasangapkon goran-Mu Tuhan. Mambahen terbaik na dong imiliki hanami hu lobei-lobei-Mu, marpasu-pasu Ham bani acara on Tuhan. Samping ni ai patumpuhon berkat do hanami Tuhan untuk kebutuhan jemaat-Mu i GKPS Cililitan on pakon pengadaan lift. Tuhan, Ham ma na mandorong hauhuron nami haganupan. Ase hanami ibagas na ringan margembira untuk memenuhi kebutuhan dana ni kuria-Mu GKPS Cililitan on. Martonggo hanami Tuhan, bani program-program na legan na ihorjahon hanami, program HUT GKPS Cililitan Tuhan. Tuhan, marmalas ni uhur do hanami Tuhan, bani HUT na laho iadongkon HUT pa-46 Tuhan. Sebagai bentuk malas ni uhur nami Tuhan, baen hanami do pesta HUT i kuria on. Laho mangucapkon tanda syukur nami hu Bamu, halani pasu-pasu Ham pardalanan ni kuria-Mu Tuhan sampai 46-hon. Gok pasu-pasu na humbamu Tuhan, aha na ijalo hanami kuria-Mu i GKPS Cililitan on. Tuhan, martonggo do hubani hanami bani perekonomian keluarga-keluarga nami Tuhan i GKPS Cililitan on. Bahat do paruntolon dan kendala na ihadapi hanami Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, tangan-Mu do na manogu-nogu hanami bani haganup pargoluhan nami Tuhan. Ibagei Ham do tonggo nami Tuhan, untuk aha na porlu bennami, aha na boi menjadi kebutuhan nami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, on ma tonggo nami bagas siang ni ari on, na ipadaskan nami bagas goran ni Anak-Mu Yesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Sonari idilon nami persembahan pujian han seksi inang. Bere nami kesempatan. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, na sihol manjalo hata ni Tuhan hita, na ipadaskon Sintua Doharman Sitopu. Mandoding hita bani Haleluya nomor 234, bait 1 das hubani 3. Tandai Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ipuji pakon ipasangapkon hanami do Ham Tuhan, halani pasompat idop ni uhurMu do hanami roh hu rumah panombahanMu on. Ai ma na laho manangi-nangi pakon manangar hataMu. Sesuai hubani program ni resort nami Bapa, ibaen do acara pertukaran mimbar ibagas sadari on. Domu hujai ai Bapa, pasu-pasu Ham ma tongon acara on, na boi paorotkon hanami sasama hanami, terlebih paorotkon hanami hu Bamu. Khusus ni juak-juakMu na laho padaskon hataMu, Ham ma na mangajar-ajari, janah sonai homa kuriaMu na manangihon, bere Ham ma pangarusion Tuhan. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Nasiam huria na niharga ni Tuhanta, bani sadari on nats ni ambilanta ibuat do humbani 1 Tesalonika 2, bindu 2, mamungkah ma ai humbani ayat na parlobei das hubani ayat na paualuhkon. Jadi dear tene Bapa Inang, ase basahon hita ma secara responsoria. Hanami ayat ganjil, nasiam ayat genap das hubani sambatni. Sonon ma hata ni Tuhan. Pangkopkop ni apostel bani kuria. Ai ibotoh nasiam sandiri do, nasiam sanina, na so soya parroh nami bani nasiam. Ia pamodahion nami, sedo ibagas hakahouon, ai barang hasipakulah-kulahon, barang akal-akal. Ai seng ongga hanami marhata lemes-lemes, songon na binotoh nasiam, barang marakal-akal laho mambuat arta, Naibata do saksi pasal ai. Tapi basar do hanami i tongah-tongah nasiam, songon parinangon patorsa-torsa niombahni. Jadi boi ibasahon hanami bahasa Indonesia ni tene Bapa Inang, ase songon na lebih dear pangantusionta. Anggo bani bahasa Indonesia ibaen do ijon judul perikop keberhasilan pelayanannya. Maksud ni ijon Bapa Inang keberhasilan pelayanan ni Apostel Paulus. Kami sendiri pun memang tahu, saudara-saudara, bahwa kedatangan kami di antara kamu tidaklah sia-sia. Tetapi sungguh pun kami sebelumnya, seperti kamu tahu, telah dianiaya dan dihina di Filipi. Namun dengan pertolongan Allah kita, kami beroleh keberanian untuk memberitakan Injil Allah kepada kamu dalam perjuangan yang berat. Sebab nasihat kami tidak lahir dari kesesatan atau dari maksud yang tidak murni dan juga tidak disertai tipu daya. Sebaliknya, karena Allah telah menganggap kami layak untuk mempercayakan Injil kepada kami, karena itulah kami berbicara bukan untuk menyukakan manusia, melainkan untuk menyukakan Allah yang menguji hati kita. Karena kami tidak pernah bermulut manis, hal itu kamu ketahui, dan tidak pernah mempunyai maksud loba yang tersembunyi. Allah adalah saksi. Juga tidak pernah kami mencari pujian dari manusia, baik dari kamu maupun dari orang-orang lain. Sekalipun kami dapat berbuat demikian sebagai rasul Kristus. Tetapi kami berlaku ramah di antara kamu, seperti seorang ibu mengasuh dan merawati anaknya. Demikianlah kami dalam kasih yang besar akan kamu, bukan saja rela membagi Injil Allah dengan kamu, tetapi juga hidup kami sendiri dengan kamu, karena kamu telah kami kasihi. Salom ma hubanta, Bapa Inang. Jadi, sebelum memulai hita marangrangi hata ni Tuhan tene, dear ipatandahon hanami ma lobei diri nami, songon na ibotoh hita ibagas sadari on, hanami do hun jemaat Cibubur na melayani tene ibagas sadari on, halani adong pertukaran mimbar. Jadi Bapa Inang, kebetulan nongkan ai Sibuan Doding marga Purba, Paragenda pe marga Purba, ulang egakkon nasiam pe marga Purba homa. Au marga Sitobu do, Inang. Jadi mungkin hurang rastok ni marga Purba, ai do ase Sitobu ibaen. Ede tene sekjen nami. Tapi lang tene Bapa Inang, memang hanami sendiri pe tarsonggot do dob konsi membaca jadwal on 2 minggu na lewat. Tapi sebelum hujai Bapa Inang, hanami sendiri tahun 84 domma marminggu ongga i GKPS Cililitan on. Jadi adong do ijon bapanggiku, malas uhurhu nongkan ai, anggo bapanggi on huboto do tahun 90 sampai tahun 2000 menjadi wakil porhanger ijon tene. Adong do homa andai ijai saninangku tene. Pakon adong do homa botongku. Pakon haganupan nasiam sebetulni, diha-diha nami. Jadi horas ma, selamat minggu ma hubanta haganupan tene Bapa Inang. Anggo sebetulni nongkan ai huagakkon do tingki porhanger on, i ambilan do on uhurhu. Halani nongkan ai pas tumang, memang anggo bapak porhanger taon tong padaskon nongkan ai pengumuman ai, sampai lang sadar au, ih, sedo hape huagakkon ambilan uhurhu. Hape sonari dope tene Bapa Inang. Jadi, ibuat hanami do Bapa Inang sada tokoh, ase urah hita mangantusi ambilanta ibagas sadari on tene. Ibuat hanami do sada tokoh on kisah nyata Bapa Inang. Jadi nini ayat 1 nongkan bahwa kedatangan kami, nini Apostel Paulus, tidak sia-sia. Jadi on ma sada kisah nyata, lang cerita. Songon na ibotoh hita bani tahun 1800-an bahwa Eropa sedang gencar-gencarnya melakukan penginjilan. Dan tibalah penginjil ini di satu desa yang bernama Desa Assam di India. Jadi songon na ibotoh hita, kelahiran ni apostel ta pe, apostel Paulus, sebetulni berada dalam lingkungan Eropa do sebetulni. Persisni di daerah Turki. Nah, jadi ibotoh hita Turki terbagi dalam dua benua, benua Eropa pakon Asia. Singkat cerita, Bapa Inang, on ma na gabe sada makna bahwa songon na ihatahon bani ayat 1, bahwa kedatangan kami di Tesalonika, nini Rasul Paulus, tidak sia-sia tapi bermakna. Dan ini, kisah ini adalah kisah nyata di desa Assam, India. Ada seorang yang bernama Nokseng. Nokseng ini menerima penginjilan dari misionaris yang tadi saya kasih tahu dari Eropa. Singkat cerita, mereka menerima Tuhan Yesus dan kemudian mereka pun dengan giat-giatnya menyebarkan juga langsung ajaran Tuhan Yesus ini, sehingga di kampung mereka, di daerah mereka, sudah beberapa keluarga juga yang menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamatnya. Tapi apa yang terjadi, Bapa Inang? Halani daerah on ai ma daerah sebetulni ijon penduduk ni kanibal do. Musim do ijon jolma mangankon jolma na legan. Sebagai bukti ni sada dalahi adalah pria sejati, ibaen do i lobei ni rumahni piga-piga tengkorak ma na dob ongga ikalahkonni. Jadi singkat cerita, Bapa Inang, halani domma iterima Nokseng pakon keluargani kabar baik on, domma iterima sidea Tuhan Yesus sebagai juru selamatni. Pakon domma homa piga-piga warga i daerah Assam on, das ma kabar on hubani kepala suku. Sehingga kepala suku ini sangat berang dan sangat marah. Lantas kepala suku ini menginstruksikan kepada anak buahnya, "Kumpulkan seluruh warga di tanah lapang." Dan dikumpulkanlah seluruh warga di tanah lapang, bawa ke sini Nokseng dan keluarganya. Dibawalah Nokseng ini ke tengah-tengah lapangan, disaksikan oleh seluruh warga daerah Assam. Goran ni suku ni halak on, Inang, Bapa Inang, ai ma suku Garo. Sedo suku Karo tene. Tapi tetap ai do homa na lang binoto. Jadi berbicaralah kepala suku kepada Nokseng. "Nokseng, saya ingin kau mengingkari imanmu. Kau harus kembali lagi kepada kepercayaan kita." Halani kepercayaan ni sidea palbegu do. Jadi apa jawab Nokseng? "Hai kepala suku, kami sudah memutuskan bahwa kami mengikut Yesus sebagai juru selamat kami. Kami tidak akan ingkar, kami tidak akan ingkar." Lantas sang kepala suku menginstruksikan, "Kalau kau tidak mau mengingkari imanmu, maka seluruh keluargamu akan aku bunuh." Dan singkat cerita, anaknya dibunuh di depan matanya sendiri. Ditanya lagi, Nokseng lagi menjawab dengan penuh keyakinan, tak bergeming sedikit pun. Dibunuh lagi istrinya. Sekarang tinggallah Nokseng sendiri. Lantas sang kepala suku pun mendatanginya kembali. "Nokseng, sekarang kau sudah kehilangan keluargamu, kehilangan kedua anakmu, dan kehilangan istrimu. Apakah kau tetap mempertahankan imanmu?" Dengan gagah dan dengan tegas, Nokseng mengatakan, "Saya tidak akan meninggalkan iman saya. Saya tidak akan berpaling." Dan seketika itu juga, Bapak Inang, sang kepala suku menginstruksikan untuk membunuh Nokseng. Singkat cerita, Nokseng dan keluarganya berakhir dengan tragis di lapangan itu, dibunuh. Tapi apa yang terjadi, Bapak Inang? Di ayat 1 tadi dikatakan bahwa kedatangan Apostel Paulus ke Tesalonika tidaklah sia-sia. Demikian juga sang kepala suku. Dia Setelah peristiwa pembunuhan itu, dia seperti orang gila, dia gelisah. Kenapa, Bapa Inang? Dia berpikir, dia berpikir, kenapa ya Nokseng sebegitu yakinnya, sebegitu percayanya sama Tuhan Yesus. Dan mujizat pun, Bapa Inang, terjadi. Roh Kudus bekerja terhadap sang kepala suku. Di dalam kegelisahannya, dia tersiksa, dia menderita. Namun Roh Kudus bekerja dan akhirnya dia pun menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamatnya. Amin, Bapa Inang. Amin. Kemudian mujizat berikutnya, seluruh penduduk yang ada di daerah Assam, India, itu akhirnya menerima Tuhan Yesus dan 90% di sana sampai sekarang beragama Kristen, menerima Tuhan Yesus. Jadi, Bapa Inang, on kisah nyata, lang cerita. Jadi, ini adalah salah satu bukti daripada kabar baik yang dibawa oleh Rasul Paulus. Dia memberitakan Ambilan Na Madear kepada misionaris-misionaris yang ada di Eropa, Eropa ke India, dan sampailah ke daerah Assam dan mereka menerima Tuhan Yesus juga. Bapa Inang, aha do sebetulni na manjadi latar belakang nas khotbahta ibagas sadari on? Songon na ibotoh hita, ada tiga tahap misi daripada Rasul Paulus. Yang pertama, Bapa Inang, misinya adalah misi ke Jerusalem. Kemudian, nas ni ambilanta bani sadari on adalah misi yang kedua. Ada lagi satu misinya dia, misi ke Korintus. Jadi, ambilanta on ini adalah kisah penginjilan yang dilakukan oleh Rasul Paulus yang kedua. Secara garis besar, bagaimana dia dengan temannya, Silvanus dan Timotius, melakukan penginjilan di Tesalonika. Di sini dikisahkan bahwa ini terjadi, Bapa Inang, kira-kira pada tahun 50 setelah Masehi. Songon na ibotoh hita, Tuhan Yesus mati pada usia 33 tahun. Jadi, dob konsi mate do Tuhan Yesus, baru ma Rasul Paulus mambaen, mandalankon misi penginjilanni. Jadi, lang ongga sidea bertatap muka. Tapi songon na idingat hita, Bapa Inang, ongga do, halani Rasul Paulus on, on ma sada jolma yang menganiaya Kristen mula-mula. Awalnya dia bernama Saulus. Botoh hita do on. Tapi apa yang terjadi ketika dia merencanakan penganiayaan Kristen mula-mula di Damaskus? Dia sedang pergi ke Damaskus. Anggo Damaskus on, Bapa Inang, ai ma negara Suriah sonari. Sementara dia lahir di Turki dan dia melakukan pengejaran terhadap orang-orang Kristen. Terjadi mujizat, Bapa Inang. Pada perjalanan dia menuju ke Damsyik, datanglah Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus datang tidak secara fisik. Halani domma nongkan ai ijelaskon hanami tene. Tahun 33 setelah Masehi, Tuhan Yesus mati. Sementara peristiwa ini terjadi pada tahun 50, 17 tahun kemudian. Di tengah jalan, Rasul Paulus dihadang oleh Tuhan Yesus. Singkat cerita, Rasul Paulus bertanya kepada Yesus pada saat itu, "Apa yang harus aku lihat, Tuhan?" Jadi dokkon hurenung-renungi, Bapa Inang. Paulus adalah seorang, Saulus adalah seorang penjahat dan mengejar-ngejar orang Kristen. Tapi kenapa ya dia didatangi oleh Tuhan Yesus? Jadi anggo irimang-rimang hita nats on, bersaksi do ijon si Paulus bahwa ternyata Tuhan yang tahu hatinya. Sedo jolma na mambotoh uhur ni jolma, tapi walaupun dia ketika itu jahat, tapi Tuhan melihat hatinya sehingga dia dipakai menjadi pekabar Injil yang unggul. Janah Bapa Inang, tingki pekabaran Injil on atap pe misi ni si Paulus on, songon na ibotoh hita bahat do ijai halak Parisi, bahat sibotoh surat. Anggo iceritahon bani Alkitab, banyak di situ nabi-nabi palsu yang pekerjaannya berkhotbah. Tapi mereka melakukan itu bukan karena mereka tulus ataupun memang betul-betul mengarahkan jolma untuk menyembah Tuhan, tapi lang. Ase dapot pujian do sidea tene. Ase mendapatkan duit. Halani anggo tingki ai, seorang katakanlah sibotoh surat, anggo mandalankon misi-misi ataupun iundang hubani sada acara keagamaan, ya mereka akan bisa mendapatkan uang. Ai ma tene tingki ai. Sehingga apa yang terjadi, Bapa Inang? Kehadiran Paulus itu tentu akan menjadi momok bagi mereka. Wah, ini bahaya ini. Halani domma mulai bahat na porsaya hubani Tuhan Jesus tene. Singkat cerita, ifitnah ma Rasul Paulus bahwa Rasul Paulus ini tidak menyampaikan yang murni, menyampaikan firman yang murni. Ihatahon nabi-nabi palsu ai do bahwa Rasul Paulus itu hanya bermulut manis. Rasul Paulus itu mencari uang itu. Ai ma sada siksaan pakon aniaya na ialami Rasul Paulus pada proses penginjilan yang dijalankannya di Tesalonika. Tapi ternyata, Bapa Inang, kemudian Paulus ini adalah menjadi tokoh penting dalam penyebaran dan perumusan kekristenan. Anggo idah hita sejarah ni Rasul Paulus, bahwa di Jerusalem dia juga dianiaya dan pernah juga dipenjara, bahkan dipasung. Dan singkat cerita, perjalanan Rasul ini, ketika dia diadili, dia naik banding dan hanya Kaisar Nero yang berada di Roma yang bisa mengadilinya. Itulah makanya dia dikirim ke Roma. Dan dalam perjalanan Paulus ini, mereka singgah di pulau yang disebut Pulau Malta. Dia sekitar 3 bulan dia di situ singgah. Dan dia melakukan penginjilan di situ, dan penduduk-penduduk di situ menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamatnya. Kemudian perjalanannya dilanjutkan lagi, tibalah dia di Roma. pada tahun 60-an sesudah Masehi. Tapi Bapak Inang, 5 sampai 6 tahun dia di Roma, itu masih statusnya masih sebagai tahanan rumah. Namun Bapak Inang, dinyatakan di sini bahwa Pauluslah yang meletakkan dasar-dasar dan yang mengembangkan gereja mula-mula juga di Roma. Hingga dia, Bapak Inang, sama juga nasibnya seperti tokoh kita tadi, Nokseng. Pada tahun 60 setelah Masehi, kepala Paulus dipenggal oleh Kaisar Nero. Jadi boi ididah hita ijon, Bapak Inang, bahwa misi penginjilan yang dilakukan oleh Paulus, demikian juga penginjilan kepada tetangga-tetangganya yang dilakukan oleh Nokseng, tokoh kita pada hari ini, tidak akan pernah sia-sia. Jadi sesuai hubani topik mingguanta, ihatahon ijon, marhinsah ni uhur mangambilankon Ambilan na Madear halani pangurupion ni Naibata. Bapak Inang, anggo iparlajari hanami marhinsah ni uhur, aha do arti ni marhinsah ni uhur on, nin uhurhu. Ringgas, rajin. Tapi dob konsi ibuka hanami ulakkon bani Alkitab bahasa Indonesia, hape marhinsah ni uhur on ai ma beroleh keberanian. Jadi Bapak Inang, dari mana keberanian itu datang? Itu adalah Roh Kudus yang datang kepada kita. Jadi ijon marhinsah ni uhur on, on topik mingguanta. Jadi boi do baen hita menjadi sada tema, beroleh keberanian mengabarkan Injil berkat bantuan daripada Tuhan. Sehingga hambani dua tokohta, Rasul Paulus yang mengabarkan Injil walaupun dia dianiaya, tapi dengan perjuangan berat, dengan gigih, dia berhasil mengabarkan Injil dan memberitahukan, memberitakan kabar baik, hingga tadi bisa kita lihat kisah nyata dari penginjilannya itu sampai ke India, Nokseng pun bisa menerima kabar baik itu. Sehingga boi ma ibaen hita, Bapak Inang, sada kalimat kunci bani natsta sadari on, bahwa tidak ada pelayanan yang sia-sia. Selalu bermakna bagi Tuhan, walaupun itu berat. Namun dengan pertolongan Allah, maka pelayanan kita akan berhasil dan bisa menyukakan Allah. Anggo idah hita, Bapak Inang, bani ayat 2, bahwa ihatahon ijon Rasul Paulus melakukan penginjilan itu penuh dengan perjuangan berat. Jadi songon nongkan ai nini ketua bapa tene, seng pala husungkun nasiam bahwa nami domma loja nini. Ya, memang sonai ma, Bapa. Anggo mangkorjahon na madear memang sesuai hubani ayat on, memang perlu perjuangan. Perlu do hita memang bekerja keras, bahkan ibani tugas-tugas hagarejaon pe tene. Perlu do hita memiliki semangat kerja keras, bahkan berjuang songon Rasul Paulus ai tene. Baru ihatahon ulakkon ijon bani ayat patoluhon bahwa dituduh Rasul Paulus memberikan nasihat-nasihat yang sesat, tipu daya. Tapi ada satu strategi yang dilakukan oleh Rasul Paulus. Apa yang dia lakukan, Bapak Inang? Mungkin on boi do sada ibaen hita, anggo adong fitnah, anggo adong iparoa-roa halak hita, bisa kita contoh ini Rasul Paulus ketika dalam penginjilannya. Aha ma sikap ni, Bapa Inang? Dia hanya jalankan terus dengan ketulusan penginjilannya. Anggo bani bahasa Simalungun, lang pala sai itangihon, atap aha pe nini halak, doso mas go on. Biarinlah anjing menggonggong, tapi kafilah tetap berlalu. Jadi ai sada contoh banta tene, Bapa Inang, ai ma mungkin na ididah Tuhan tingki ibani pardalanan ni ai menuju Damsik, bahwa memang si Paulus sudah dilihat dan sudah diuji oleh Tuhan bahwa hatinya tulus untuk mengabarkan Injil. Baru sada kalimat na menarik, Bapa Inang, bani ayat 7. Ijon ipaingat do hita, hita selaku pemimpin, selaku pelayan, baik i tongah-tongah ni keluarga, sonai homa i tongah-tongah ni gereja. Ibaen ijon sada tudos-tudos tene, seperti ibu yang mengasuh dan merawati anaknya. Sonaha do, Bapa Inang, anggo inang tene mengasuh pakon merawat anaknya? Jadi husungkun homa bagas uhurhu, mase lang ibaen tene ijon berlaku seperti bapak. Tapi ibu do ibaen ijon sebagai contoh ibagas hita mandalankon pelayananta. Hape inang, dapot hanami ijon bahwa inang merawat anaknya, walaupun dia marah, tapi tetap holong uhurni, kan ai do kan? Nah, aha do halani ai, Bapa Inang? Halani nini ijon ikatan emosi yang kuat antara inang pakon niombahni. Jadi hita pe berusaha ma homa ni hita untuk lang sekedar melakukan pelayanan hubani hasomanta, sonai homa age hita selaku orang tua hubani niombahta, tapi berusaha ma hita untuk mengadakan ataupun menjalin ikatan emosional antara hita pakon na orang yang kita kasihi. Sehingga Bapa Inang, adong do humbani nats ambilan on na ibaen hanami sebagai bahan ruji-ruji hubanta, na ai ma na parlobei. Sonaha do Bapa Inang, songon Rasul Paulus, atap pe nongkan tokohta nokseng, sudahkah hidup kita memiliki arti bagi orang lain? Apa makna hidup kita? On ma mungkin na porlu pahusor-husoronta ibagas pikiranta tene. Baru na paduahon, sonaha do hita menghadapi anggo adong aniayaan pakon hinaan pakon kesulitan? Jadi Bapa Inang, manusia nini memiliki piga-piga kecerdasan. Adong do kecerdasan intelijen atau pe IQ, adong do kecerdasan emosional. Tapi sada nini kecerdasan na perlu, yang perlu kita miliki adalah kecerdasan adversitas. Apa itu kecerdasan adversitas ataupun EQ? Adalah kecerdasan kita menghadapi tantangan, menghadapi permasalahan. Halani adong do anggo menghadapi permasalahan, adong do na mandolei. Tapi adong do, ya moru ma semangatni. Tapi aha do nini ijon Bapa Inang na boi terapkon hita ibagas goluhta, supaya kita pintar menghadapi kesulitan, pintar menghadapi hinaan bahkan aniaya. Songon Rasul Paulus nongkan ai, kita jalan terus. Ya, kita jangan terlalu membuat kesulitan itu menjadi fokus kita. Dan kata kunci yang paling baik adalah Rasul Paulus tidak pernah mengeluh. Jadi on Bapa Inang, boi dipraktekkon hita bagas goluhta, anggo bahat permasalahanta, tapi tetap kita memiliki semangat untuk menghadapi apapun yang kita alami. Jangan coba-coba Bapa Inang mengeluh. Begitu Bapa Inang mengeluh, terlangsung do semangat ai pe mago. Jadi on ma kata kunci na dapot hita humbani Rasul Paulus. Rasul Paulus tidak pernah mengeluh. Ai ma na paduahon tene Bapa Inang, baru na mangihut, apakah kita siap bekerja keras di dalam pelayanan kita? Kemudian, apakah kita sudah mengambil keputusan? Seperti Nokseng tadi, sekali dia mengambil keputusan, dia tetap konsisten dan konsekuen. Konsisten artinya dia selalu terus, tidak berubah-ubah, itu konsisten. Walaupun sangat berat sebenarnya Bapa Inang konsekuensi daripada pilihan itu. Konsekuensinya nyawanya melayang. Konsekuensi daripada pelayanan Paulus, kepalanya dipenggal. Jadi na parpudi sahali Bapa Inang, singkat do ibaen hanami ambilanta, janah ijon boi ibacahon hanami na songon aplikasi ibanta, na boi ipraktekkon hita humbani nas ambilan bani sadari on, na parlobei ma ai keteladanan na dob icontohkon Rasul Paulus, sonai homa adong tene tokohta ibagas sadari on. Na parlobei Bapa Inang, keteladanan hidup adalah Injil yang hidup. Jadi age pe malo hita inang berkata-kata, malo hita berkhotbah, tapi keteladanan hidupta ai do na paling penting tene. Na paduahon, memberitakan Injil adalah harga yang harus kita bayar tunai. Kesaksian nyata dalam mengikut Tuhan. Anggo mangihut Tuhan do hita, kita wajib memberitakan Injil. Di mana pun dan kapan pun kita harus berani. Namun kesaksian itu bukan hanyalah berbentuk retorika, namun sampai kepada nyawa kita. Jadi untuk mempertahankan iman kita, kita bahkan mengorbankan nyawa kita pun kita harus berani. Amin, Bapa Inang. Patron orang Kristen yang teruji dalam kesetiaan dan ketaatan apabila kita sudah berani mengambil keputusan untuk mengikut Yesus. Berkarya adalah jawaban terbaik sebagai buah iman. Tetap setia, kita tunaikan pelayanan kita dengan tulus dan sukacita. Bapa Inang, menutup khotbah kita pada hari ini, saya lanjutkan lagi tadi cerita Nokseng. Kisah Nokseng ini, Bapa Inang, sudah seluruh dunia mengetahui. Ini adalah cerita yang viral, sehingga menginspirasi seorang penggubah lagu. Lagu itu mungkin kita sudah tahu semua sekarang ini, seluruh orang Kristen juga pasti tahu lagu ini. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Mengikut Yesus adalah keputusanku. Takkan ingkar, takkan ingkar. Boi do mungkin dodingkon hita tene. Mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Dodingkon hita tene, Bapa Inang. Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar. Salinari Bapa Inang. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, domma itangar hanami hatamu Tuhan melalui nats ambilan ibagas sadari on. Domma itangar hanami kisah penginjilan ni rasulmu, ai ma Rasul Paulus. Ase tongon Tuhan, pareksa Ham ma uhurnami haganupan, janah layakkon Ham ma hanami untuk menjadi pelayan-pelayananmu Tuhan. Pelayanannami bani keluarga, pelayanannami i tongah-tongah ni gareja, sonai homa i tongah-tongah ni bangsa pakon negaranami Tuhan. Ase jadi ma tongon Tuhan hanami jolma na marhinsah ni uhur, yang memiliki keberanian, na pag membuat keputusan untuk mangihut Ham, na pag bersaksi age pe borat situasi pakon sitaronon na ihadapi hanami Tuhan. Na lang ra mengingkari, janah na lang ra manundalhon Ham, sampai Tuhan roh waktumu hubannami. Age antigan pe Tuhan, hanami selalu mangihut janah mengimani bahwa Ham do Juru Selamat bannami Tuhan. Jadi ma tongon hanami anakmu na berhasil sukses ibagas usaha goluh, tarlobih bani pelayanannami melalui parhorjaan, keluarga pakon masyarakat, age pe ibagas garejanami Tuhan. Tuhan, ibagas panorang on, marmalas ni uhur do hanami Tuhan, halani boi hanami pajumpah pakon Ham melalui kebaktiannami bani siang ni ari on. Tapi Tuhan, adong do piga-piga hasomannami, halani na sedang menjalani perawatan pakon pemulihan, seng boi rup hanami ijon Tuhan mamuji pasangapkon goranmu. Ai ma Tuhan, Bapa Heksa Peranginangin, Bapa Rizky Damanik, Bapa Jeffrey Heyin Purba, sonai homa Bapa Milton Aritonang, Bapa Faber Simarmata, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, Bapa Andi Dasnapi Sinaga, sonai homa Sintua Abina boru Saragih, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, pakon Bapa Suesdin Saragih. Atap na ija pe sidea Tuhan irawat, pakon menjalani pemulihan Tuhan. Sai Ham ma tongtong Tuhan mambere gogoh, sonai homa hamalumon hubani sidea Tuhan. Ase sidea pe tongtong terjaga keimanan ni Tuhan, tetap do sidea mamuji pakon pasangapkon goranmu. Idop ma uhurmu Tuhan, tarima kasih ma hubamu ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sonari das ma hita hubani na patumpuhon galangan. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma ayat banta na ibuat humbani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Naibata Bapa nami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu. Bani na mandalankon horjanami, papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami dear ni layak pakon pasu-pasumu in marhitei na ipasautkon harosuhmu hubannami gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonduynami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Ulang bahen na sambor, sai Bamu ma in, dingon gok Bamu ma pahinomkonmu. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan na Madear in bani sagala na tinompa. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu janah iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Betapa baiknya Tuhan itu, rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu, rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihi.